Molweni bantu baseMzantsi Afrika, molweni bantakwethu, molweni Vusisizwe TV channel ke ilapha East London. East London kulapho ke size khona ngokokuhamba ke kwengxaki katata uGiqo. Ndizokunika ichance ba uGiqo uzibulisele kubabukeli beVusisizwe, uzibulisele ke nakubantu abakhona abakubonayo ngoku East London lena sinozothando naye sizomnika ichance azibulisele ngumalekele ngapha osukela impompo ibe nguNyameko Xhego ngakwicala lase right. Ba uGiqo kwenzeka ntoni tata? Ndifuna uzibulisele kuqala usichaze ubungubani wakwabani. Ndiyabulela ngokheli, ndiyabulela Vusisizwe Media. Yes. Igama ndingumbuyiseni, ifani ndinguGiqo, ndingumbulela wegama lesibini, ndingumngqongo isiZulu sophisha. Yes. Ndibukele uVusisizwe kwento social media. Social media ndabona ndabe ndingumntu ke oxhaphazeke kakhulu inkampani kuba ndandijonga izinto ezinothi zincede kwezinto zekhasi lonxibelelwano. Ndathi xa ndijonga ke ndabona enye inkampani endisebenza kuyo ivezwe phaya. Ndanomdla kakhulu ke kuVusisizwe Media. Ndathatha ke inamba le ndathetha ke notata ecaleni apha kuFacebook. Into eke yayinditya ke kuba ke ndingumntu owaxhaphazekayo kakhulu nge-20 ka-April, it was 2020. Ndikhathazwa, 2022 ndikhathazwa inkampani okuthiwa Ramdale Cape. Noxa nje singoku sebeyishunqulela, sebayishunqulela sothi uRamdale. Loo nkampani ke apho ndaqeshwa ngo-2015 ngoMatshi uba ndisakhumbula kakuhle, into engasekhumbula idate uqeshwa wam permanent. Uhambile ke ndiqeshwa as ndi-TLB operator phaya kulaa nkampani. Uhambile ke ndasebenza ke iminyaka nenkampani kakuhle, ndasebenza iminyaka kakuhle. Kuthe ke ngalo mhla okanye ngalo nyaka ke ndafelwa ke ngumetshini wam. Abathi lo metshini ke xa umetshini ufile okanye itrakhi ifile yomntu, uye wathi umqeshi okanye isupervisor le ilandela umqeshi ithi xa ngaba ufelwe ngumetshini yiza emsebenzini ukwazi uzoncedisana nabanye abantu. Although ingongomsebenzi wakho uzowenza wena, mhlawumbi kuthiwa uncedisa abantu bamaviri, awukwazi nowazi amaviri. So mna ke ndafumana ke ingozi embi kakhulu kulaa nkampani. Ndabizwa ke umetshini wam ukwi-breakdown. Kathiwa mandiphangele ndingumntu amane ekhutshwa 4:30. Ndimane ndisebenzela ke loo maxesha. Kabe kuthiwa bangaba ndifuna usebenza ke ndobhala 6 hours. Ndaqonda uba hayi mandizinantsika. Kuzowala ke kwakho iveni eyonakalayo apha Ramdale eyayiqhutywa ngumfana kuthiwa nguSandile Ndlunya. Loo veni ke yabolekwa nguPitso egoduka esiya ngapha eMatatiyela. Loo veni ke yafumana ingozi ke yaphunyelwa i-side shaft xa iphuma ngapha kwiilali zaseMthatha kuthiwa yiTabasa. Emva koko ke loo moto ke yazanywa ukuba iyofikelela apho yasebenza khona kwindawo kuthiwa Ihluleka. Ufika kwale veni acaba le veni yonakele kakhulu. Weza ke isupervisor le kaRamdale egama Innocent Zondi, utata apho ngumZulu. Wathi kumcela ke ndikhuphe i-side shaft yeveni. Noxa nje ndingomekheniki izange ndakhupha nto yaveni, andikhombise uba ndenze njani. Andiyomekheniki ndiyi-operate. Ndimxelele into yoba andizukwazi ukuyenza le nto. Athi endala uba nansi ke i-6 hours ubheteke wenza umsebenzi onguthuma wona. Ndithi ke mna ingabe kubheteke kwalo msebenzi umanti manditshayele kunalo undithuma wona. Hayi kwekucabe ngathi ke ndiyarefyuza xa ndithetha. Hayi ke ndiwenze lo msebenzi, ndiyikhuphe ke le nto, ndifike nyhani ke le nto yophukile nyhani ke kule moto. Afike ndimbonise uba kwenzeke into ethile apha. Athi ke umasithathe le shaft sizame ukukhupha i-bearing se-shaft. Andibonise uba ikhutshwa njani, ndiyizame le bearing ndingakwazi uyikhupha. Aze yena izame ngokwakhe angakwazi uyikhupha. Uthe ke esobona uba akakwazi, wathi mandizithathe ihamire evenini, 4 pounds. Khawubeka nje kancinci. Ndicela ukubuza kuba ndenqena into yoba
silibale molweni bethu nanomolweni evusisizwe ngexesha kuthiwa Khenika ingaba ngokwepolicy yekhampani kuyakuvumela into yokuba ube ngumakhenikhi okanye ubuvela uqashwe kanjalo ingqesho yakho ibisithi uzoba ngumakhenikhi uzokwenza enye into njalo njalo uzongena kuzo zonke izinto. Enkosi ngombuzo wakho ngokweli. Enkosi kakhulu ndiyabulela. Ngokwengqesho yam okanye ngokwecontract endayisayinayo yathi mna I'm a TLB operator. Very good. Driver. Ke ngokweli. Qhuba tata kwenzeka ntoni? Enkosi. Emva koko ke kuthe singafuna uphuma le bearing kodwa kumke mandize ne 4 pounds ama